Di'ak, telespetadór GMN, tuirmai ita sei haree hamutuk ingrediente sira ne'ebé mak ha'u prepara ona. Di'ak, promove nafatin ita-nia produtu lokál, hanesan ita-nia identidade Timor nian. Di'ak, telespetadór GMN, tuirmai ita sei haree hamutuk ingrediente sira ne'ebé mak ha'u prepara ona. Di'ak, ida-ne'e mak fehuk ropa. Di'ak, ida-ne'e mak feijão branco. Ida-ne'e mak lakeru. Ida-ne'e mak ailo no sebola. Ida-ne'e masin. Ida-ne'e pimenta. No azeite. Di'ak, tuirmai ita haree hamutuk oinsá nia prosesu atu halo. Ita akompaña hamutuk. Tanba iha ne'e lakeru ita ko'a ona kotak-kotak. Tuirmai ita sei ko'a fali fehuk ropa. Fehuk ropa mós ita ko'a kotak-kotak hanesan ho lakeru. Ita tenke ko'a halo ki'ikoan uitoan, atu nune'e bele dorok lalais. Di'ak, agora ita ko'a hotu ona, depois ita tau ona ba sanan. Depois ita tau ho lakeru. Depois ita tau, ita sei ko'a sebola ho ailo. Di'ak, hotu ona, agora ita tau hamutuk. Depois ita presiza mós tau ho pimenta, pimenta mutin ne'e. Ita tenke uza kanuru ki'ik ne'e, atu nune'e bele suru, maibé labele barak, atu nune'e labele manas. Depois masin, masin mós hanesan. Masin tau uitoan hotu. Depois azeite ne'e ita uza kanuru han nian ne'e mak tau. Tau kanuru isin-rua. Ya, agora hotu ona, ita tenke tau bee. Bee tau to'o nia hanesan ho lakeru no fehuk sira. Di'ak, ingrediente sira agora prontu ona, ita hamoris ahi. Agora tau ona ba ahi. Di'ak. Mai ita sei hein tan minutu balun atu nune'e lakeru sira bele tasak. Di'ak, ita muda tiha bee ho tisu, atu nune'e bele fatin luan. Di'ak telespetadores, agora haree sopa ne'e nakali ona, tenke kedok atu nune'e nia bele halai hamutuk hanesan. Ne'e nia seidauk dodok, entaun ita sei hein tan minutu balu. Di'ak telespetadores sira, tuirmai 15 minutos hotu ona, ita bele haree nia dodok ona, agora ita hasai ona. Ita mate ahi. Di'ak, nia sei manas hela, entaun ita sei hein to'o nia suar sira sai hotu. Malirin ona mak ita bele uza hein mixer. Tanba ita sei hein tan sopa ne'e malirin uitoan, tanba ne'e tuirmai ita sei akompaña publisidade tuirmai. Oke, telespetadores sira, ita-nia sopa malirin ona, tuirmai ita sei uza hand mix, ita mix. Se karik iha uma mak hand mix laiha, bele uza blender. Maluk sira, ne'e ita presiza blender to'o nia uut, halo di'ak. To'o nia fehuk ho lakeru sira dodok halo hanesan. Ita presiza tama minutu balu, atu nune'e nia bele dodok hanesan. Jadi, seidauk dodok hotu, entaun ita presiza mixer tan uitoan. Di'ak, telespetadór sira, ita presiza halo dodok ulang, atu nune'e bele hanesan, ita labele sente hanesan iha sopa laran. Di'ak. Oke, di'ak, agora hotu ona. Nia dodok hotu ona. Depois ita hasai. Ita halo moos atu nia rohan sira hanesan ne'e. Di'ak maluk sira, agora iha ne'e sopa hotu ona, dodok ona. Agora ita presiza tau ona iha fatin sopa nian. Di'ak telespetadór GMN, ita-nia sopa hotu ona, prontu ona. Agora ikus ita tau ona feijão branco. Feijão branco ita da'an tiha ona. Agora ita komesa tau. Agora ita tau ona, ita bele plating. Di'ak telespetadór sira, agora ita atu plating ona ba fatin sopa nian. Mai. Ida-ne'e mak cup sopa nian. Oke, agora prontu ona. Depois, ita tenke uza salsa. Ita tau uitoan de'it, atu nune'e ita bele variasi halo bonita. Ko halo lotuk-lotuk salsa. La presiza barak, ita tau uitoan de'it. Di'ak, maluk telespetadór sira, ida-ne'e mak ita-nia sopa lakeru, agora prontu ona, ita prontu serve. Di'ak telespetadór GMN, tuirmai ita-nia sopa prontu ona, ita bele koko. Sabór no gostu loos. Di'ak, promove nafatin ita-nia produtu lokál, hanesan ita-nia identidade Timor nian. Tuirmai, ha'u Abin, lori ekipa tomak, hato'o agradese no adeus.